volete OOOOO kanske che fai tu svegli tu hai capito stavate tu hai dei bubbo TOLÈ TOLÈ Sì c'è stagione di merda Chi ma può segnare NOO GOOOOOOOL Alle scaglie Che ci stanno TOLÈ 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 MENCHIA Io ci si va bene C'è poco da fare Alla due bastardi Nooooo Nooooo Ciccio del mottardo Giol è un bastardi No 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 Levela Sì Fatti un bollone Ma dov'è? Ma dov'è? Sì Quando mangi? Oh adesso sto in gianosa Quello è riposo Che vera che sta mirando molto Molto da che puoi fare il primo di penzema Ehh Ma lo sa c'è Ma la credo è un bastardi ma perchè non hamas né no 那ò io marie che aspetta la scorsa è giustissima ebb kopata quindiày versi Oh, ma non è fina Cano, ma quanto si è torto Sale, ma... C'è la fuda a neve Io veramente C'è C'era gol Alla va Stai qua, non spegnato Che c'è contro uno Dio, Dani C'è che la degna Che la degna No, no Come ci ha spenerza la palla Oh, non c'è rima Gattaccia Eh E' un sblocco Un sblocco Un sblocco Un sblocco Un sblocco Grazie Nooo Sì, è un amico Sì, è un amico Che cazzo E' un sblocco Nooo, ma assolutamente C'è Nooo E' un sblocco E' un sblocco E' un sblocco Sblocco E' un sblocco E' un sblocco 495 E' un sblocco E' un sblocco Nooo No, no, no Bastardo Oh, che pò Ma ron, ron, pivo Che pò Che pò Qua c'è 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 C'è Nooo Nooo Fai reali shai Usati Cali C'è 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 Dale Dale Maria Che scaa Non so Gnacci Un segnato Dio Ho commentato Boh Eh, vedi alai Un gol Vedi alai Ma hai messo il gioco Il fico No No Ma potete Che due Bravo Qui oggi c'aveva Giz Nooo Che C'è C'è Rutto Oh Nooo Quando sono io Scarso Dio cane E' più scarsità Ah Voi Voi Parata Oh Vero Siete Nero Tu No Parata Maron Parata Maron Bravo No No Minchia che Cologiano Vero No Neve Vero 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 Do un minuto! Dio che ho fiuto! No! Nebio! Assiste! Due assist! 5 e 21! Chiaia, vi avevo 100 piccini ento, Talè! Grande! Se, se, Talè, 797 con 230 ero bastardo! Anche un po' mi ha definito due assist, però! Cazzo! Piggiala, piggiala! Non c'è di nuovo torno, mio cane! Cazzo! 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 Ma era vero, cazzo. Cazzo! Vabbè, qui qui è proprio troppo semplice, c'era. Non ho capito, caro? Ora, io che tu è il neve e io è il Daniele! Ma perché? come perchè? ma cazzo non mi ha fatto tutti i test come perchè? troppo sempre c'è quello che qua ha fatto babbiare ma... gli agnazzi si ma la coppia che si può non ha fatto un end guarda dalle 9 squadre che a miller vai un bastardo 246 ma che vuoi? che asserida hai fatto? tu fici un armenino un gol tu un end fascista